Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los qhia txog cov tshuaj uas kho mob teeb zeb na. Yog tias nej leej twg twb paub no ces thov zam txim ntau, ho yog tias cov phooj ywg tsis tau paub no ces nej txav los mloog kuv hais, kuv yuav qhia txog cov tshuaj mob teeb zeb rau nej sawv daws tau paub na. Cov tshuaj no yog tias koj mob teeb zeb uas pob zeb nyob rau hauv lub raum lawm no ces koj muab cov tshuaj raws li ntawm kuv qhia no coj los rhaub haus na. Thib ib mas koj muab tus no, tus no nws yog ib tus tshuaj zoo heev na. Tus no kuv tsis paub tias peb lus Hmoob hu li cas na, vim rau qhov tias kuv nyob Nyab Laj teb chaws tias lus Nyab Laj, kuv kawm los ntawm lus Nyab Laj xwb ces lus Hmoob los kuv kuj tsis paub thiab na. Es raws li nej pom qhov no ces nyaj nej yeej paub lawm thiab nej yeej nrhiav tau na. Nej muab tus no coj los xyaw rau tus ntawm no na, tus ntawm xws li nej pom no na, tus no xyov lus Hmoob hu li cas kuv los kuj tsis paub na. Rau qhov kuv nyob Nyab Laj teb chaws tias kuv tsuas yog kawm lus Nyab Laj, kawm tshuaj Nyab Laj xwb, ho yog lus Hmoob ces kuv kuj tsis tau kawm ces kuv kuj tsis paub thiab no na. Tiam sis mas kuv twb thaij li no rau nej pom lawm, nyaj nej yeej paub tias tus no nws yog tus tshuaj zoo li cas na. Thiab ntawm cov tshuaj no ces nws muaj ntau ntau na, ntawm yus tsev tej leej twg twb cog qhov twg twb muaj na, nws tsis yog tias cov tshuaj tias yuav muaj tsawg tsawg es yuav rau mus nrhiav hav zoov hav tsuag li tau na. Cov tshuaj no nyob rau ntawm vaj ntawm tsev los kuj muaj ntau ntau, tiam sis yog yus paub siv ces nws yog tshuaj, yog tias yus tsis paub siv ces txawm koj muab dawm dawm qaug tag los koj twb tsis paub tias nws yog tshuaj na. Koj muab tus no dob hlo peb tus, peb lub hav paus huam coj ntxuav huv huv na, coj los xyaw rau ib tug uas yog tus no na, rau koj pom qhov meej meej na, coj los rhaub ua ke haus. Ces ib hnub koj haus peb zaug na, haus thaum tag kiv thiab thaum tav su thiab thaum tsaus ntuj na, haus kom ntau na, tsis txhob haus tsawg tsawg na, haus kom ntau ntau na. Ces koj yuav haus txog li uas ob kiab mus rau ib lub hlis nws thiaj li zoo na. Tsis yog tias, vim rau qhov nws yog tshuaj ntsuab, nws tsis yog tias tshuaj kuj cuab na, tsis yog tias haus ib ob hnub nws yuav zoo na. Koj yuav tsum haus kom txaus sij hawm li ib lub hlis mus nws li zoo. Yog tias thaum koj haus nws zoo me ntsis lawm ces koj haus cuab ntxiv li uas ob lub hlis txog peb lub hlis ces nws yuav zoo tu qab rau koj na. Tshuaj kho mob teeb zeb ces nws tsuas yooj yim tag npaum li no xwb, tiam sis mas muaj ntau tug nws tsis paub mas nws tias khwv khwv no na, tiam sis mob teeb zeb mas nws tsis nyuaj na, teeb zeb nws yooj yim kho kawg na. Raws li qhov koj pom no, tsuas yog tus no, muab tus no coj los tim xyaw tus no xwb, tus no xwb na, koj saib kom meej meej na, tus tshuaj no na, xyaw tus no xwb ces nws yuav zoo xwb na. Tsis tas koj yuav mus rau tsev tshuaj tsev kho mob loj yuav mus phua, mus phua lossis yuav mus muab lawv li tshuaj ntaus kom lub pob zeb tawg, nws tsis yuav tas ua li ntawd na, tsuas yog koj haus ob tug no xwb ces nws yeej zoo na. Ces tshuaj kho mob teeb zeb ces muaj li no xwb na.